Yie mbuo aengx jiez gorn leiz-baaix yietv naaiv, yie mbuo aengx jiez gorn zoux deix naaiv. Zoux deix naaiv daaih liuz yie mbuo naaiv ndui jienv naaiv, mv gaengh duqv zorqv. Norm bung naaiv yaac mv gaengh duqv hietv, mv gaengh duqv dimc. Daaih yie mbuo dimc ziangx naaiv, dimc dorng taux jienv maengx liuz yie mbuo daaux nqaang daaih hietv wuov nquaauv yiem mv bung naaiv. Waac wuov deix ga'naaiv hietv jienv naaiv qangx haic, buang jienv qangx mingh aqv. Laengz zingh. Ih hnoi 5 hlaax 11, leiz-baaix yietv, laengz zingh. Dimc taux norm dorngx ziangx, ziangx deix daaih zimc ziangx ndau daaih mv baac mv gaengh, ga'hlen faam nyei dorngx mv gaengh ziangx. Maaih deix mv bung naaiv yaac faam maaih lamh ziangx aqv, mv baac haiz maaih diqv dien maaih norm dorngx hnangv. Baac mv deix qiemx maengx bung yaac faam ziangx nzengc, haaix ndau yaac faam ziangx nzengc, baseboard yaac hietv ziangx aqv. Mv gaengh duqv fioux ga'naaiv hnangv, fioux dangh liuz, kuh mangc lorqc. Ih hnoi naaiv haih zoux duqv ziangx mv deix mv bei hnangv. Mangc gaax ziangh hnoi yie zoux taux mv hitv zorc naaiv weiv yauh waanc wuov daaih tengx jienv zoux, zoux taux mv hitv mv baac zoux mv ziangx. Zoux mv gaengh ziangx ov, nor horngc mv baac zoux mv gaengh ziangx. Yauh haaix maaih yietc hnoi zoux wuov hietv deix ga'naaiv jieqv wuov, hietv ninh ga'naaiv jieqv nyei qangx. Mv deix naaiv hietv ziangx liuz buatc jieqv nzueic nyei naaiv. Maengx deix mv gaengh hietv. Deix jieqv, hietv ziangx liuz jieqv daaih nzueic nyei. Laengz zingh gaax yie daaih mangc oc. Laengz zingh camv. Mangc gaax ih ndorm aengx taux daaih zoux taux mv hitv naaiv corc mv gaengh ziangx. Mangc gaax. Za'gengh maaih camv deix youh. Youh maengx jiex taux ndau, jiex taux ndau weiv ga'hlen ndau naaiv. Yie naaiv mingh huaav, hallway huaav. Maaih 1 mong lengh 2 mong mv baac lorz se zoux duqv ziangx maaih camv. Zoux ziangx deix corc maaih, wuov maaih nor horngc camv nyei. Mangc gaax zoux duqv yaauc nyei fai mv yaauc. Naaiv yaauc nor, dih hnoi lorz muangx weiv oc. Naaiv muangx weiv zoux. Yie daaih borng jienv ninh hnangv, ninh zoux duqv nzueic gau mangc gaax. Zoux daaih nzueic gau mangc gaax. Laengz zingh oc, laengz zingh gaax yie daaih mangc. Mangc gaax ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo zoux gau hnangv nor mangc gaax. Zoux daaih ga'sie gueic nyorng jienv mingh kouv dingc loh. Baac nzaaux dangh nor yaac nzengc mi'aqv buatc. Waac nzaaux daaih hnangv haaix bung nor wuov. Wuov gengh gauh lauh ga'sie haih gau. Daaih zoux kouv gau ninh mbuo. Nyorng yaac mv nyorng, ngamv yaac mv ngamv, ndoqv yaac mv ndoqv. Ninh gorngv heuc, yie waanc gorngv heuc haaix dauh zoux daaih, daaih tengx jienv zoux nor ninh gorngv. Maiv zoux nor maiv haih, zoux liuz nor haih nor ninh gorngv. Hnangv Janx-Kaeqv waac heuc 不打不怪，打了找棺材 nor wuov. Mbuo ganh mangc mangc hnangv mbuo mv zoux nor, mv njiec mbuo buoz-zaux zoux nor mbuo daaih mv haih aqv. Njiec mbuo buoz-zaux zoux liuz nor mbuo haih aqv. Gan jienv daaih mangc, gan jienv daaih zoux maah. Ok, laengz zingh oc.